Cyfri yn yr ardd. 1. Un trampolin crwn ar y llawr I llew gael neidio lan a lawr. 2. 2 gan dŵr sydd gan triog nawr. Un yn fach a'r llall yn fawr. 3. Tair llithren hir sydd yng ngardd cyw, a llithro ar wyb mae pob un o'r criw. 4. 4 berfa goch. Hwre! Mae plwmp yn ei gwthio o gwmpas y lle. 5. 5 siglen yn siglo yn uchel i'r awyr. Ffordd dda I jungle dreulio pnawn difyr. 6. 6 aderyn yn trydar yn llon. Mor hyfryd ei gweld yn yr ardd liwgar hon. 7. 7 coeden uchel a'i ffrwythau diri. Y goeden a fala yw ffefryn bolgi. A fi. 8. 8 pilipala yn amryliw fel enfys. Dacwn nhw yn hedfan yn hapus. 9. 9 blodyn haul yn falch ac yn dal. Wedi tyfu gan deryn yn llawn gofal. 10. 10 gwenynen felen a di yn sio hwyl fawr o'r ardd wrthoch chi. Dewn ni rwan at Jen a James a'r cywiadur.